Mayap a yabak pu. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Dariel Cruz, a manuknangan San Nicolas, Angeles City, at Miss Sheila Manansala, a manuknangan Claro Recto, Angeles City, makatakdang kasal king May 29, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac. Mr. Aaron Matt Lagahit, a manuknangan Manibaug, Paralaya, Porac, Pampanga, at Miss Justin Lovell Nazal, manuknangan Manibaug, Paralaya, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king May 23, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac. Mr. John Carlo Mendoza, a manuknangan Sabanilla, Mexico, Pampanga, at Miss Mitzi Salanila, a manuknangan Yalung, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king May 1, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac, Pampanga. Mr. Journal Francisco, a manuknangan Señora, Porac, Pampanga, at Miss Myla Briones, a manuknangan Señora, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king May 16, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac. Mr. Gerald Quiazon, a manuknangan Sapa, Libutan, Angeles City, at Miss Chriselle de Guzman, a manuknangan Kutkut, Angeles City, makatakdang kasal king June 6, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac. Mr. Jason Pasay, a manuknangan Barangay Saguin, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Michelle Rosal, a manuknangan Manibaug, Paralaya, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king April 10, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac. Mr. Ervin David, a manuknangan Palat, Porac, Pampanga, at Miss Karen Adrian Ramos, manuknangan Palat, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king August 22, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac. Mr. Engel Limuel Cruz, a manuknangan Pampang, Angeles City, at Miss Juniela Ira Salalak, a manuknangan Santa Cruz, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king May 6, 2026, a maganap The Lord's Transfiguration Parish, LNS Subdivision, Santo Domingo, Angeles City. Mr. Glenn Mark Zapanta, a manuknangan De La Paz Norte, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Catherine Lay Dizon, a manuknangan Villa Emilia Subdivision, Manibaug, Paralaya, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king April 26, 2026, a maganap Sacred Heart Parish, Telabastagan, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Andre Agassi Buan, a manuknangan Pias, Porac, Pampanga, at Miss Jeline Santiago, a manuknangan Calzadang Bayo, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king April 17, 2026, a maganap Santa Catalina de Alexandria Parish, Porac, Pampanga. Mr. Adrian Johnson Cunanan, a manuknangan Manibaug, Porac, Pampanga, at Miss Jeline de la Rosa, a manuknangan Mabalacat City, Pampanga, makatakdang kasal king May 17, 2026, a maganap Holy Cross Parish, Clarkfield, Pampanga. Mr. Leomar Kenneth Alfaro, a manuknangan Magalang, Pampanga, at Miss Lizette Caging, a manuknangan Santa Cruz, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king May 29, 2026, a maganap Sacred Heart Parish, Telabastagan, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun taya pu ing misa ngeni para king thanksgiving dari Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Garcia family, Dan Concepcion, Mr. and Mrs. Estelito Baluyot Jr. and family, Mr. and Mrs. Jensen Evaristo and family, Mr. and Mrs. Alvin Miclat and family, Ruel Reyes, Regina Reyes, Harold Valencia and family, Daisy Garcia and family, Mr. and Mrs. Noel Careso. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Grace Santa Ana. Para king birthday blessings da ri Leah Porter, Alex Limyak, Lilibeth Limyak, Christine Castro, Philip Risley. Para king complete healing da ri Elena Cortez, Ariel Musni, Fernando Tapnio, Danilo Canlas, Crazer John Divino. Pakipangadi tala naman pu ding kaladua da ri Milagros Aison, death anniversary, Alfonso Galviso, death anniversary, Nathaniel Villapaña, second year death anniversary. Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Teodulfo Tantenco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Nolly Senior, Edwin, Josephine, Joselito, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Joan, Imelda, Anunciacion, Jocelyn, Dominador Jose Jr., Nonila, Juan, Lino, Maria, Benjamin, Rita, Eduardo, Edwin, Amelia, Carlito, Glenn, Crislin, Herminihildo, Juana, Sister La Purisima, Celestino, Crisanto Sr., Liwayway, Hilario, Catalina, Epifania, Eugene, Yolanda, Olfiano, Victorio, Renato, Janela, Justin Kurt, Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu. Makiramdam kayu, keni na ing oras, ing oras na karapat-dapat. Keni na King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniting umpisa na ning kapagmasusyan ning misa, aduan tamu ing pakalulu ning Dios, sibul ning pamakisanmetung at ning pamakisut. Ginu, ikang padalakit ibat king kamatayan papunta king bie karing sablang makiramdam king amanu mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ikang bisang mitas babo ning yatu ban milapit kami keka, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang pepailalam kekami king pamanukum ning krus mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, saupan mu kaming tuntun mipnung tula king lugud a kawangis ning king Anak mung bugtung, pauli na ning lugud na king yatu, dinaun na ing sarili na anggaman king kamatayan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang propeta Ezekiel. Inya magsalita ka king lagyu ku. Sabian mu karela, ing Ginung Dios, pasabi na ini kekayu. O balen ku, ibuklat ku na la ngeni ring kutkutan yu. Pabangunan da kayu ibat kareti, at iyuliran na kong pasibayu king gabun ning Israel. At akilala yu king aku pin ing Ginu. O balen ku, potang ibuklat ku na la ring kutkutan yu, at ibangun da kayu ibat karing kutkutan yu, at paluban ke kekayu ing kakung Espiritu, at subli kong mie, at ibalik da kayu king sarili yung gabun, ban karin na kayu magdatun. Akilala yu kanita king aku ing Ginu. Ing sinabi at dinapat kaniti, ing Ginung Dios ya ing magsalita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Uling king Ginu atyu ing pakalulu at ing malam a pamangabus. Uling king Ginu atyu ing pakalulu at ing malam a pamangabus. Ibat king kalalaman darain ku keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kadalungan ku. Malugud mu sanang tingiran ining siwalang kaklis kapatawaran keka. Uling king Ginu atyu ing pakalulu at ing malam a pamangabus. Ginu, nung ika, tatandanan mu ring kekaming pamikasala, ninu kaya, Ginu, ing mitagan? Dapot keka atyu ing pamamatawad, ban keta mikatakut kami keka. Uling king Ginu atyu ing pakalulu at ing malam a pamangabus. Mamaus ku king Ginu, mamaus ya ing kaladua ku, at atin kung tiwala king keyang pangaku. Ing kaladua ku, manaya ya king Ginu, migit king maligagang pamanaya ning bante, angga king panyatang ning munag. Uling king Ginu atyu ing pakalulu at ing malam a pamangabus. Manaya ka king Ginu, o Israel. Uling king Ginu atyu ing pakalulu, at ing malam a pamangabus. Ya mismu ing mikakabus king Israel, king sablang pamikasala na laban kaya. Uling king Ginu atyu ing pakalulu at ing malam a pamangabus. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Roma. Ding taung mabibie mung kabud, bukud king agpang king agyang ning laman, kapilan man, e la makatula king Dios. Dapot ikayu, e na kayu mabibie agpang king pamita ning laman, nune agpang king agyang ning Espiritu, nung ing Espiritu ning Dios mamalene kekayu. King kamatutuanan, nung ala yu kekayu ing Espiritu nang Kristo, e kayu malyaring maging bandi nang Kristo. Bista man mangamate la ring katawan yu pauli ning kasalanan, dapot nung i Kristo atyu kekayu, ding kekayung espiritu mie la, pauli ning mipabanalan na kayu king arapan ning Dios. Nung mamale ya kekayu ing Espiritu ning Dios, a pepasubling mebie kang Jesus, ing Dios mu ring yan, ya ing munie bie karing katawan yung talakarunuk, king kapamilatan ning Espiritu nang mamale na kekayu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ding mikapatad a babai pepabalita ra kang Jesus, Ginu, ing kekang kaluguran misalunan ya. Inyang abalita nang Jesus iti, nganang sinabi, i Lazaro misalunan ya, dapot e na ikamate. Mepalyari iti para king ikaligaya ning Dios, ban mipaligayan ya ing Anak ning Dios king kapamilatan na niti. I Jesus, kaluguran na la ri Marta at i Maria, ampon i Lazaro. Makanyan man, inyang tinggap na ing balita king i Lazaro misalunan ya, menatili ya pa muring aduang aldo nung nune disan ing balita. Kaybat, ngana karing keyang alagad, tara, magbalik tamu Judea. Inyang miras ya Betania i Jesus, abalu na king i Lazaro, apat neng aldo mikutkut. Kabud, abalita nang Marta king Jesus, daratang ya, linwal ya ba neng salubungan, Dapot i Maria, melakwan ya king bale. I Marta, ngana kang Jesus, Ginu, nung atyu ka mu keti, ing kapatad ku e ya sana mete. Dapot balu ku, inyang ngeni man ing Dios ipagkalub na keka ing nanumang aduan mu kaya. Ing kapatad mu, subli yang mie, nganang Jesus kaya. Balu ku, nganang mekibat Marta, king subli yang mie king tauling aldo. I Jesus ngana kaya, Aku ing pangasubling mie at ing bie. Ninuman ing maniwala kanaku, mate ya man, mie ya pa murin. E ya mate kapilan man, at ing ninuman a mabibie at maniwala kanaku, e ya mate kapilan man. Paniwalan mu iti? Wa Ginu, nganang mekibat Marta, paniwalan ku naman king ika ing Kristo, ing Anak ning Dios, a mipangakung datang keti king yatu. Tune yang metagkil a kapanamdaman at mangisnawang saldak nganang kinutang, Nukarin ye kitkut? Tara Ginu, ba meng akit, ngarang mekibat. Menangis ya i Jesus. At ding Judio ngara, Lawan yu, kalugud na kaya. Dapot ding mapilan karela ngarang sinabi, Pepamasalan na la mata ring bulag, bakit i Lazaro pepaburen neng mete? Misan pa, mengisnawa yang saldak i Jesus at saka ya linapit king kutkutan. Ing kutkutan, metung yang kueba a atin takap a batu king bungad. Ilako ye ing batu, nganang Jesus. I Marta, ing kapatad ning meangu bie, nganang mekibat, Ginu, mamao ne pu kanyan, uling apat neng aldo makakutkut. At i Jesus ngana kaya, E ku wari sinabi keka king tangalan mu ing ligaya ning Dios nung ika maniwala ka? Leko re pin ing batung takap ning kutkutan. Tinalanga ya banua i Jesus at ngana, Ibpa, pasalamat ku keka uling pekiramdaman mu ku. Balu ku ing kapilan man pakiramdaman mu ku. Dapot sasabian ku iti alang-alang karing taung atyu kareti, ban keta maniwala la king ika ing mitubud kanaku. Kaybat nang asabi iti, kilait nang masikan, Lazaro, lumual ka! Ing taung mete, linual ya. Ding gamat na ampong bitis, makabitbit la pa king telang betibat da keya inyang kinutkut de. At ing lupa na makabalut ya pa king imalan a penakap da kaya. Kalagan ye, nganang Jesus karela, at paburen yeng lumakad. Ding keraklan karing Judio a dinalo kang Maria, ikit da ing depatan nang Jesus at sinalpantaya la keya. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Atyu tana pu king tauling Domingo ning ausan tamung panaun ning Kuaresma, the last Sunday of Lent. At king daratang pu a Domingo, pagmasusyan ta ne ing umpisa na ning ausan tamung pekabanal a paruminggu king bie tamung kasalpantayanan. Yapin pu ini ing Domingo ning Palaspas o Domingo de Ramos. Balu yu pu, nung pekapakiramdaman ye ing ebanghelyu tamu tungkul king kuwentu nang Lazaro, pota pu, linabas na king kekayung kaisipan, "Ay, i Lazaro, sinubli ya namang mebie. I Lazaro, aranasan na ing resurrection?" Mimingat ko pu. Aliwa ya pu ing aranasan nang Lazaro king danasan na ning Ginu tamung Jesucristo. Ing Ginu tang Jesucristo malino, sinubli yang mebie, that is resurrection. Nung makanta, nanu ing milyari kang Lazaro? Ing kang Lazaro, ausan de pung resuscitation. Nanung pamialiwa ning resurrection king resuscitation? Simple mu pu. Nung mag-fast forward tang bagya, balikan yu pu ring ebanghelyu king Easter season. Anya pung bengi na subli yang mie ing Ginu tang Jesucristo, ding alagad na pakakulung la king metung a kuartu, pakakandadu la, pakakabat la ring pasbul uli na ning Takut da kareng Hudyo. Ay, pota, agyang ikami, paten da kami. Ing boss mi, ing tutukyan mi, ing maestro mi, inari de balat, anya, abe-abe tamu, salikut tamu. Take note, makakandadu ya ing pasbul. Makananu ya pung dinatang ing Ginung Jesucristo, busal da. Kinatuk ya, ba deng pagbuklatanan. Nang gewa na, linto ya kabud, busal da. Anyang maglakad la retang aduang alagad papunta king Emaus. Makananu ya pung linto ing Apung Ginu karela? Hoy, ngana, linto ya kabud, busal da. Nanung pamialiwa na ning resuscitation king resurrection? Ing resuscitation, wa, mibalik ing kayang pangisnawa, mibalik ing kayang bie, pero i Lazaro, mibalik ya naman king dati nang pamibie-bie. Nung makananu ya sigurung mamangan, nung makananu yang lulub kareng pasbul, nung makananu yang daratang, makanyan migbalik ya at dinatang ing panaun, mete ya pa rin i Lazaro. Dapot ing Ginu tang Jesucristo, king pamanyubli nang mebie, e ya mibalik ketang dati nang bie. Atin migbayu. Ya pin pu ita ing ausan tamung the resurrected life. E ne pu kabud-abud kakatuk ing Ginu tang Jesucristo, atyu ya, mabie ya, datang ya agpang king buri na. Agawa nang Lazaro ita? Ali. Ngeni pung atyu tana king last stretch ning kekatamung pamagsadya king banal a paruminggu, ing kutang, king pu kayang daratang a Easter Sunday, nanu ing kekatang grasyang tanggapan? Resuscitation mu o resurrection? Pota, ing kekang pamag-fasting, pamangading taimtim, pamagbisita iglesia, yan, e. Ding pamag-post yu king social media. Angga lang social media. E la lulub king pusu at alang pamagbayu kareng bie tamu. Pota, ing pamagsakripisyu yu ngeni, karas na ning Holy Week, ay, masaya kayu, holiday break, mangisnawa ta pa, alang lub, alang obra. Kay datang ing Easter Monday, ba tayang kamtan ing grasya na ning resurrection, sasadya na katamu ning pamamasa ngeni, ing pamagbalik na bie ning Ginu tang Jesucristo kang Lazaro, bang kanita anggang ikatamu, e mu magbalik ing diwa ning bie tamu nune, midinan tamu mu namang bayung bie. Atlu pung utus ing gewa na ning Ginu tang Jesucristo, nyang isubli na o ibalik na ing bie nang Lazaro. Mumuna ngana, ilako ye ing batu, ngana. Kadua, inutus ne i Lazaro, "Lumwal ka, Lazaro," ngana. At katataulian, inutus na la retang makiinredus, detang kalat-kalat karin, kalagan ye at paburen yeng lumakad. Deni mu naman pung atlung utus a reni ilang susi. Bang kanita, king daratang a Easter season, e tamu mu magbalik bie, nune midinan tamung bayung pamibie-bie. Munta ta pu king mumunang puntu. Ing pung kutkutan, malino ya, metung ya pu kanung kuweba, at atin batung maragul a makapampan king pasbul na. Inutus na ning Ginu tang Jesucristo, ilako ye ing batu, remove the stone. Nanung sabi na pung Marta kaya? "Lord naman," ngana. "Lako ke, palako mi ing bato, e 4 days ne pung mete, siguradu mamau ne kanyan." Tandanan yu, kaluguran kung kapatad, itamu ngan, atin tamu pung dake king kekatang pamibie-bie, na mamau mu naman. Bawan me ing siping mu, len mu man. Bawan me, singutan me. Kutang mu mindilu ka, nga mu, ne? Agyang pakadilu-dilu mu, nung e me ilako ing batung papampan, pilit kang sasalikut king batung ini, at e me bubuklat ing kekang sarili king grasya na ning Dios, singalngal at singalngal ing baung ayan. E wari pu, patse atin kang sugat. Natural mu, nung lumwal ka, nung atin kang puntalan, ibalut me, ale? Bendahan me. Pero karas mu king bale, kailangan ilako ming benda, ba yang singo, ba ming alinis at ba yang kumayap. Asubukan yu na pu, e ye leko ing benda na, 1 week atin kang sugat, nang malyari? E mas lalung magnaknak, e mas lalung mabulok ing kekang sugat. Makanyan mu naman pu king kekatang pamibie-bie, kaluguran kung kapatad. Agyang nanung pangadi ing gawan mu, agyang nanung sakripisyu ing gawan mu, agyang nanung kumpisal ing gawan mu, nung e me lako ing batung papampan, batu na ning pride, batu na ning kayabangan, batu na ning pamanusga, alang malyari keka. Uy ka kasi e! Ne, madalas makanyan. Uya naman, makanyan ya. Yaku si Map, makanyan ku mu. Masanting ya pung paganakan e pu. King daratang a Miyerkules, gampanan taya ing ausan tamung kumpisalang bayan keni king parokya. E ku pu migaganaka, aliwa ya pung mama ya mung magpakumpisal, ne? Dakal pu pari, pota marine kung mangumpisal kaya. Ating pamangumpisal, ya pin ing first step, bang alako me ing batu a papampan king pamipakayap at bieng dadaun na ning Ginu keka. Ba meng akamtan ing bayung bie. Kadua, e mya mu lalako ing batu, nune kailangan lumwal karin ibat king sarili mu. Ngana ning Ginu kang Lazaro, "Lumwal ka ken, Lazaro." Madalas, ikatamu pu, masasane tana karing ausan tamung comfort zones. Makanini na ku mu, parugu-rugu na ku mu, okay na ku keni. Pero unless lumwal ka karing comfort zones mu ngaren, alang malyari king bie mu. E ya sapat ing ilako me ing batu, pero kailangan lumwal ka naman. Buri nang sabian, mag-effort ka ba meng tanggapan at kaulan ing grasyang pagkalub ning Apung Ginu. Atyu ne ing katutuan, pero mibie-bie ta pa rin king fake news, ampong AI, AI a rin, e? Makananu mung kamtan ing buri mung kalayan ampong kanawan king bansa nung e ka lumwal kareng makitid a pamisip a rin? Idol ke kasi. O nanu mu nung idol me, nung e ne man lulub king gobyerno? Le. Nung e ne man papakit, tambing yang magbidyong makanyan. Bato-bato sa langit ang tamaan. Magboto nang maayos sa darating na halalan. Buri mung kamtan ing kapatawaran at kapayapan pilubluban. Pero e na ka man bisang lumwal king sakit mung lub, king kamua, at king alang pamamatawad a pamibie-bie. Buri mung kamtan ing pakalulu ning Dios. Pero e na ka man bisang lumwal bang mamatawad karing aliwa. Ing kaduang paganaka, ba meng kamtan ing bayung bie a pagkalub na ning Apung Ginu, lumwal ka. Uling patse lumwal ka, kasdan mu, e ka tatakut, ing dasan mu alang aliwa, nune ing Apung Ginu. At katataulian, e sapat ing ilako ming batu, lumwal ka, ing katlung panagkat na ning Dios, yapin ing kalagan mu la ring makatali keka. Makananu pu ing asabi mung tune kang malaya? Asabi mung tune kang malaya, patse agyu mu lang itabili ring sablang bage a e makasaup bang milapit ka king Apung Ginu. Paulit-ulit keng sasabian, parokyanos na katamung San Ignacio ning Loyola, yapin ya ning holy indifference. King kanawan o king kasakitan, okay mu, basta tutuki ku king Apung Ginu. Oneng problema ikatamu, ang ding pang cellphone tamu, e ta na la tabili, ne pu? Ay, yapin ya ning diwa na ning fasting, ale. Itabili mu, kalagan mu ing e gana-ganang bibie nang saya, comfort and pleasure na ning yatu. Napipigil keka ba meng mas migit atukyan ing Apung Ginu. Lord, bisa kung maging malaya, pero amu, Lord, Lord, bisa kung maging malaya. Ay, tutu ya kaya ini, share ke pin. E me man binerify. E di mengalat ka pang fake news. Kaluguran kung kapatad, masanting la naman lawen. Nanu la retang bage a tatali kekatamu. Yapin deni retang ausan na ning Carpenters na, "I won't last a day without you." Agyang ing asawa mu, potang mas priority me pa kesa king Apung Ginu, tatali na ka mu naman yan. Kaluguran kung kapatad, kasanting pung paganaka, uling ining last Sunday ini, sana mas taimtim at mas malalam ing pamagsadya tamu king daratang a banal a paruminggu. Ba tayang kamtan ing bayung bie a pagkalub na kekatamu. At ini sana, umpisan taya, didikdik ke pung didikdik ini, king ausan tamung pamagkumpisal. E yu no pu panayan itang maghingalu ka, kaybat palanyami, pamaligwanan tala pa mu ring pari, ale, ay, ne? Itang, ay, among palanyaya, ay, ati ku schedule, ay, makanyan ne man i among. Ngeni pa, masikan ta pa, ba mung panamdaman ing bayung bie, masanting magkumpisal tana. At makananu mangumpisal? Balikan tala ring utus na ning Ginu tang Jesucristo. Ilako me ing batu, lumual ka karing kuweba na ning kasalanan mu, at kalagan mu la ring tatali king bie mu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king kamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Pakiramdaman tayang pasibayu ing Ginu tamung Jesucristo a mamaus ban lumual karing kuweba da ring kekatang pamikasala, at iyampang tala ring taimtim tamung panalangin king mabie Dios, a gagawa kekatamung mabie ganap kang Cristo. Karing balang intensyon, nga tamu ngan manalangin, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ban ding talasuyu ning banal a kapulungan, akilala re ing upaya ning Espiritu king pamagsakripisyu ra king sarili la. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban ding magsadyang pabinyag, ampon ding magsadyang matanggap king banal a kapulungan Katolika, akilala ra ing katapatan ning Espiritu king pamagtagulaling ding sarili ra kang Kristo. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban ding memalen karing bansa ampon ding balang bansa, Akilala re ing kapayapan ning Espiritu, king pamagpursigi ra ban miral ing katuliran. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban itamu ngan akilala taya ing kayapan ning Espiritu, karing panalangin tamu, pamagayunu, ampon dapat ning pakalulu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban ding meyangu na bie, akilala re ing tula ning Espiritu king alang anggang bie. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ngeni aduan ta pu ing sarili tang kapagnasan. Kayabe ring kekatamung kapagnasan, isundu tamung ipanalangin ing kapayapan king mabilug a yatu, lalung-lalu na king kekatang bansa at karin king Middle East. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Dios ding mabie, ing Anak mu pepasublian neng mebie i Lazaro ibat king kamatayan, antimong tanda ning ya dinatang ya, ba na keng dinan bie lapis-lapis. King kapamilatan ning Banal a Espiritu mu, katmuan mu kaming bie, ibayu mu ing kasalpantayanan, kapanayan ampong lugud mi, ban mibie-bie kaming parati kambe mu, at miras king pamakirake king ligaya ning pangasubling mebie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampo ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a lubus mayupaya, pakiramdaman mu kami at ipagkalub mu sana king ikaming talasuyu mu, a pirian mung miyapkatanan king sala ning kasalpantayanan kang Kristo, ing luminis kami king grasyang bubunga na niting sakripisyu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ya, pepakit na ing tau yang tutu, inyang tengisan na ing kamatayan nang Lazaro a kakaluguran na, at pepakilala na king Dios yang tune, inyang pepasublian neng mebie, pauli ning lugud na king meto ketawan, lalapit na kami king bie alang angga, king kapamilatan da reting banal a misteryo. King kapamilatan na namang Kristo, ding sablang anghel ning banua, sasamban da ing kadiosan mu, at mitutula lang alang likat king arapan mu. Uli nita, bustan mung milauk la king karela ring siwala mi, ngening king mikakametung mung siwala, makisanmetung kami king tula ra at ngaming ngang pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimong ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampong kamatayan na, kingwa neng tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Mipuri ya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampong ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leon ing Papa mi, at i Florentino ampo i Pasiano ring obispo mi, ding sablang pari, diakono at relihiyoso, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at ding sablang banal, lalung-lalu na i San Ignacio ning Loyola, a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na ampong keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. At ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasakulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang taya ngening tanda ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kaluguran kung kapatad, nyo Jesucristo ing tinape ning bie. Pilasan at lawan yu ing kayapan ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manlamig man sa king pusu mung maramdamin, lisanin man ang tuwa, pusu mung namamangla. Manginig man sa takot, masindak ing mung pusu, magulap man sa lungkot, diwa mung mapag- Pag-ibig kong ito, isang pananabik sa puso ko. Sa iyong pagbabalik sa piling ko, puspos ng pagsuyo. Manahimik at makinig ka't maging akin muli. At pu. Manalangin tamu. O Ginu, ngening tinggap mi ya ing katawan ampong daya nang Kristo, ipanigapu mi keka ing manatili kami sanang tune nang galame ning katawan nang Kristo keti king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saglit para kareng mapilan a paganaka. Kapabaluan pu. Buri mi pung ipabalu kareng sabla ing schedule da reng activities para king daratang a banal a paruminggu keni king parokya. Ing Domingo ning palaspas ning pamailasan ning Ginu, March 29, 2026, magumpisa ya king pamamendisyun karing palaspas king ganap a alas 5 ning abak king Manibaug Libutad Covered Court, kaybat ing prosesyun papunta king parokya para king banal a misa. Ding karagdagang misa maganap la king ganap a 10:15 a.m. at 6:30 p.m. King banal a Lunes, March 30, 2026, ing dalan ning krus king banal a bunduk Magalang, Pampanga, ing pamitipun keni parokya alas 4 ning abak. Ing misa ning bengi maganap ya king 6 p.m. King Martes Santo, March 31, 2026, at Miyerkules Santo, Abril 1, 2026, pangadyan ya ing Santo Rosario ganap a 5:30 ning gatpanapun, at tuki ya ing banal a misa king 6 p.m. pu. Misa ning taluing apunan ning Ginu, April 2, 2026, maganap ing Dakit Cordero king Aison Residence, Petron, king ganap alas 4 ning gatpanapun at alas 5 ning gatpanapun, ing misa ning apunan ning Ginu at pamanos bitis, kaybat ing bihilya anggang kapitangang bengi. King Biyernes Santo, April 3, 2026, alas 5 ning abak ing dalan ning krus king Manibaug, Pasig, at alas 3 ning gatpanapun ing liturhiya ning pamailasan ning Ginu. Sabado Santo, April 4, 2026, magumpisa ya ing Easter Vigil king ganap alas 8 ning bengi, ing salubung maganap kayari ning misa. King Domingo ning Pamanyubling Mebie, April 5, 2026, ing misa 7:30 a.m., 10:15 a.m., at 6:30 p.m. Ipabalu mi naman pu na maganap ya ing Kumpisalang Bayan king March 25, 2026, aldo Miyerkules. Magumpisa ya pu king alas 5 pu ning gatpanapun, ing cut-off time na pu alas 7 ning bengi. Agkatan mi la ngan ding sabla na makiabe karening sagradung pamagmasusyan, kabang gaganakan tamu ing kasakitan, kamatayan at pamanyubling mebie ning Ginu tang Jesucristo. At paganaka mu rin pu, king kapagmasusyan ning banal a paruminggu, alang maganap a banal a misa karing kapilya o bisitas a sasakupan na ning kekatamung parokya. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. O Dios a Ibpa mi, tingiran mu ing dadalung na keka ning banal a kapulungan mu. Iligtas me king sablang marok. Ba na kang asuyuan kambe ning kabilugan nang pusu at makapanatili a kapilan man lalam ning kalingapan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning malugud at pamakalulung Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios.